Urile disabo kholo bonda ke moholo fela ka le tsoho fela Afrika. Mosolo ka etsahala bona se direkeng sa kuti dikgethong tsena tseo re ang re di lebile. Motho ya entse a re lebatwa lena mabatwana ha re no a hlola o tlo bona mosolo ha o etsahala selemong sena. Namaneng ya dipolotiki tsa kuti bona tente e kala o tsara bo kholo bonda ke moholo ka sebotso sa mofuta ona. La shaba letsatsi. Achala ke ka bala mona buke nyari buka peleke bua ditaba tsa ka tsa letsatsi la ka jeno sebokeng sena se seholo le ho fihlela letsatsing lena ha o so be ya ikokobetsang le ha ile ya tshaba ha ba tsamaye molaong wa ka le ditaelong tsa ka tse ke di beileng ka pele ho lona le pela bontatalong mantswe ana ha se aka ke mantswe a ke a balang mona mme a ngotsweng kgale bukeng ya Jeremia le lembo ka baka le ho itswe ke Jehova wa makgotla modimo wa Israele ke retelletsa sefatao sa ka ho lona ho senya le ho kgaola Juda kaofela ke tla tshwara ba setseng Juda ba phehelletseng ho kena lefatsheng la Egepeta ho tla teng ba timele kaofela ba tla ba lefatsheng la Egepeta ba timela ke lerumo le tlala ho kala ka e monyenyane ho isa ho e moholo ba shwa ka lerumo le tlala ba etswe thohako le sebabatso le manyala le tlala bekebe ga ba ga tswela pele banna le basadi ba eso ba tlankana le ba go etsana le lona bana ha re ke ra o tlolla taba ya rona ya hore na re sebetsang ditaba tsa rona ka boitshwaro bo itshetlehileng hodima eng Lesotho ke bolela mehlaena dibukeng tseo ke leng ho tsona mme ha e sale ke tshwaro ho tloha ko tata e thewa ke tla tshwaro ho fihlela ha ke lokolowa mosebetsing ona wa ho etella pele mohlomong ke ba ke lokolowa lona politiki mona hore ditaba tsa tlhomphano le tshielano sebaka ke tsona tse hodisang batho ke tsona tse etsang hore batho ba tsebahale hore na ke batho ba sebopego sefe ba ka tshepelwang boikarabello bofe ha ba sa tshepelwa boikarabellong bofe ke pheta hape ha batho ba sena boitshwaro bo utluhileng ba sena tsela e nepahetseng ya ho kgetholla botle bo bobe ba sa bone phapang pakeng tsa motho e moholo le e monyenyane ba sa bone taba ya hore na motho e monyenyane ha le bile ho e moholo tshwanetse a sebetse ditaba jwang e moholo ha le ba ho e monyenyane a sebetse ditaba jwang ditaba tsena kaofela tse ntseng re di bokanela ke lefela la mafela re tla buswa ke batho ba kgopo ho fihlela qetellong hobane modimo o tla ba reteleditse sefatleho sa hae a sena taba le matshwenyeho a rona ha ke tswafe ho boetse ke pheta ho bolela hore dilemo tsa ka di se di le ngata haholo ho ke tshwanetseng hore ha ke sheba moo ke ipotse ke be ke ipotse hape hore na hana batho bao re le dilemong le bona ba ba kae ba teng ka teng ka mono ba seng ba le baholo empa ha ke sheba ke fumana hore
ba bang e ka ba re ditaka ba bang ba hlile ba sentse ba le baholo jwalo ba banyenyane bophelo ba ka ke le motho ke ntho e ka sekgwa e bitswang my private life le motho e mong le mong o na le private life ya hae bophelo ba ka ke le moetapele wa Kubotata ke moo ke theoetseng teng mosebetsing e le ho sebeletsa hore lekgotla la Kubotata le hole le hore puso e be e tla re tswela molemo kaofela ho latela moruo wa Kubotata o re o ngotseng o re sa o hlabeleng dihlong e o re o phatlalatsang ka diphatla tse phahameng hobane ditaba tseo tse ngotsweng moo ha re a di ngola ka bosawana re di ngotse hobane re tseba hore re tla di phetha ke ntho ena re emang ka pele ho batho ka sebete letsatsi le tjhabile hore ba re kgethe hobane re a tseba hore na ha ba re kgethile seo re tla se etsa ke sefeng mme ke sa boetse ke pheta hape hore ha ke tla tlohella bokongrese ko hobane ho ne ho sa hlomphane jwale ke tlile mona Kubotateng teng mona ke a qobella batho ba e leng Makubotata ke le moetapele wa bona hore re hlomphaneng re sielaneng sebaka ke ka hona ka mono ka tenteng ho dutse batho ba baholo ka dilemo mme batho ba batjha ha ba kena ba tseka ditulo le bona ha ke na ho amohela taba e ke sa e pheta hape hape ha re tloha mona lona bana le ya malapeng ha bolona le tsebo hore beng ba malapa wa bolona ke bomme le bontate ba lona ha le so be le mahalo mohlaolang le ha hao o tla etsa borata mono ha hao mono ha batswadi ba hao ke ha bona ha ba se ba fokola ba se ba le mohaung wa hao o nahane hore na ho tloha mohla o hlaha o fihlela ha o hola o fihlela ha o fihla dilemong tseno tseo leng ho tsona nako o ntso nyoloha bona dilemo tsa bona di ntse di theoha hobane ke re boemo ba bona ka baka la dilemo tsa bona ba ho itsekella bo ntse bo theoha hobane jwale matla a bona a fela a fedisitswe ke ho hodisa wena ba ile ba itima hore ba o patalle school fees ba sena le tjhelete ba ile ba itima ba etsa dintho tsena kaofela le bitsong la hao ho lokelang ho etsa ke ho dula o ba leboha o dula o ba adora hobane ke bona sefatleho sa Modimo ka pele wena batswadi ba hao ke sefatleho sa Modimo ka pele ho bona Sesotho se bile se re o hlomphe moriri o moputsa ha re se re le stoutu batho ba bontate meriri se le moputsa jolo ka ona wa ka o re tlotsa di-go black e tle ke re banyane jwale be re etsa mesebetsi e sa lokelang dilemo tsa rona go black ha ena le taba ona le motho a rekisang o etsa tjhelete ha ba ke batla ho etsa go black ke batla moriri wa ka o be motho ha o be motho ha ona taba fela ke se ka itlotsetsa go black go etsa mesebetsi e sa tlalang ke ikentse ka ke moshanyana empa ke se moshanyana ke le motho e moholo ditaba tsena tseo ke di buang ha ke di bui hobane ke re ke betere ho feta mang kapa ke nyenyefetsa mang kapa ke nyedisa mang ke di bua hobane re saletse morao re le setjhaba Lesotho le saletse morao le setjhaba ka hobane ha re phedisane ka nnete ha ke so utlwisise le hona jwale hore na ho tla jwang hore ebe itse ka morao re le thele mmuso re tsamaye ka hara naha ka mona re le ipope re tsebe ho fedisang tlala ya ba le boetse hape Basotho le kgetha bona batho bona bane ba ne ba le bolaisitse tlala ha ke so utlwisise hore na taba ena e ne e etsuwa ho ditshetleuwe hodima eng jwale ha ba palele lona bo eno ya qasha o le go aka jwalo ebile hore le tlabele a tlwaele mahlapano a hae ha ke re le a rata jwale ke makalle ba mona ba o tla fumana ba dutse mono
Bali minoto wana le miputso go hola minoto so miputso go hola le ba se kana go ya azimula kwao o tlile o tshwarwa lo ba minoto e miputso ba re le minoto e miputso li oh man kana tile anthola li di etsa motho a ntsa a boledisa ka minoto ya lona e miputso e ba bueng ke tsotlego tshele ya rata tsotlego kana di la rata le rato lena le sa batle go khawana le yona sotlhe kana di le rata bona go ha ke tsela pele ke go lona ke re ke tlile kwa go bane ke tlilo le kopa hore sa dikgetho le kgethe batho ba lona le ba emisitse mona le ba mabatweng a bo lona hore e be bona ba kgothaletsuwa ba go data ya basolo ha hona le a mo e o nna ke mo kgethile o kgethilwe ke lo menna le komiti ya eso mosebetsi wa gona ke o amoela seo beng ba le batoa ba se tlisang ke ka moo mokgwa ono wa go etsa dikgetho o tsamayang ka ona jwale motho eno ya emeng mona o kae Kemiso ya utseba ke ile ka tla go data di tsa lona bana tsa ditekesi ke ne ke sa etele lona le bangi ne ke tela motho molemo a ba leng ka dina ofisi di ofisi tsa lona mane ka lo mme ke botse le lona wena ka nnete ke bolela phatala tsa mona gore to hodisitse mme haeba ditaba tseo ka di sebetsang mona ha ile mona o khothaleditswe ebile o lo ba le parliament ya re ka la bohlano parliament e kwalwa ka 12 le baga le kwalwa ka 12 ka la bohlano ke o ma parliament a tsamaye a sena dikoloi di be se di sale teng ba ya hae ba weekend ba ya malapeng a bona ba o kopana le batho ba ba kgethileng go sheba gore na ditaba di ntse di tsamaya jwang ke lona lebaka leo parliamente e kwalang ka pele ka la bohlano gore motho e mong le mong a bone mabaka a kwana ha habo mo a yang teng pele la bohlano ha nka o bona letsatsi le dikela o ntse o gaba maserumono satereta ka o bona o gaba maserumono ke tla reka buku ke tla otla ka yona ke tsamaya o ye hae ena ho hanjile ka bapala le ba bang ba thakatsa ke sentse ke ba jwetsa ntse ke ba bona ba teng hore taba ena ya papadi ya hore batho ba dule maseu bakeng sa go ka di weekend jwale ba ema batwe ba o kopana le batho no sheba gona di programe tsa go botata go ba botata ke lo ba mmuso ona le khambo hore na di programe tsa go botata na di fela di ntse di salwa morao na ke batho ba ano ba dikomiti ba o le ba kgethileng lona batho ba dikomiti ha le kgethelwe ho ba marena a setjhaba se le beileng dikomiti le bahlanka ba setjhaba se le kgethileng jolo ka nna boetapeleng ba ka ke le mohlanka wa Makobotata ha ke morena wa Makobotata ke a busa ha eso na le morena ha eso mana molwana ka o teng moo ha mpitsa ke tla ke mathi ha ke tlola go lo motseng mane ke ngwana motseng mono morena wa mpitsa le nna ke bolelwa tseo ke di etsang o ba re a tshwena ka ha jole ka baka la mosebetsi wa o mongata wa dipolotiki le wa puso mona le mane ne ha ke go ba batho ke tla o tlola godimo ke re ha e le wena o ikgethelang morena o tlola godimo o tla etsa jalo o tla bontse o nthusitse hobane mosebetsi wa ka mane ka diofising lona o ba mongata fela ha ke na le sebaka ke tla tla hae mona ke tlo kopana le batho bana ba hae mona utlwa gore na di-probleme tsa bona ke di feng tseo ke tla di beya ka pele go banna ba eso parlamenteng gore nna ha eso mane mathata ke yana re kopa gore re etsetswe tjena re bahlanka ba setjhaba ha re marena a ona morena o teng mona ya tswalwang e le morena ha e shwa ngwana hae e ba morena
hai ba neng ba se teng mo morao tjena re se re beha bofumadi wa ke sa pheta taba eo ke morena ke ba borena ke ba lelapa leo borena bo le borena ba mona bona le beng ba bona le borena ba hohle mona bona le beng ba bona ha re ba sieleng sebaka sa bona tabeng eo rona dipolotiking bona re ba hlanka ba batho ba ileng ba ema di-line-eng ka menwana ya bona ba re kgetha mokgetho wa dipolotiki ke ya eba morena wa batho ba moo le kgale ka mantswe a mang ha ke re le lona le moetse ntho e ka moshanyana fela tjena no ke motho e moholo ya senyele setho sa parliament mme ke re taba eo ke ntho e makgwa ya bitsang balance tekatekano e methuweng hantle ka e ditoinki le dipere le dikgomo di kekeng tsa e fihlele e ka fihlelwang ke batho fela hobane ba bopilwe ka setshwantsho sa Modimo ke sa pheta taba eo ho na le morero o fetohileng haholo ka motho o bileng teng tshimolohong o seng teng ka pere le tonki le kgomo le katse le ntjha le eng ho na le morero o kgethollileng o entsweng ka sebopua se motho taba ya hore beneng re na le lekgae fapakaneng ke hobane batho ba ba tshwanisise hantle ka maikutlo mme ke sa boetse ke re hape nna ke utlwa ke leboha Modimo ha rona makobotata re bona nako le nako motho ha o sheba o bona kobotata e ntse e hola ke bona e hola ka mokgwa o kgotsofatsang mme ho hola hwa yona re rupelaneng hore na jwale ha e hotse tjena re etsang jwang hore e tle e fihlele sena seo e leng morero ya sona ke ntse ke sheba mono ke bona masimo moo ha hona ntho e kotutsweng moo ha ke bone letshwao la hore na neng ho tla kotulwa e moo mme masimo a tshwanetse hore ha le teng ho kotulwe masimo mono re tsebe ho phela hantle mme kobotata ha e re sera sa motho ke tlala ha se boswaswi hobane motho ha lapile ke sono ka yena o na le mathata haholoholo ha lapile a sa tsebe mo a tlang ka teng hona ba le tjenana ha nako ya wane ya tamela nna ke ikutlwe e ka ke se ke lapile hobane ke tlwaeditse mmele wa ka hore ka wane ke tla ja pakeng tsa wane le mantsibuya ka bo 7 ke utlwa ke lapile hobane ke tlwaeditse mmele wa ka hore pakeng tsa wane le 7 ka 7 ke tla ja 7 a e feta se ke lapile hona le motho ya senang 1 ya senang 7 hona le motho ya senang 8 ya senang 12 sebaka sena se bitswang Lesotho se tsiketsi sena se fekefeke sena se senang Lesotho re tshwanetse re fedise boemo bono ba tla mme leano la kobotata le hlakile tabeng ena hore re tshwanetse re tshwaraneng ka matsoho ho fedisa tlala ho fedisa bofuma motho ye mong le e mong a robale a jele ngwana ye mong le e mong a fumane mokgwa wa ho kena sekolo free education e se ile teng empa ha ngwana a tloha ka nqane sekolo se le mona ho thwe ngwanelo a ka nqela yena a tsamaye jwang tsela e telele e le ngwane monyanyana wa primary dikolo di tshwanetse di kgahlanyetse setjhaba ngwana a kene sekolo haufi le hae e le hore batho bana ba itshwereng hampe ba se ke nne ba kgaoletsa bana ba lona ka mangopeng ka mono a itjela sekolong mme bona bao ba kgaoletsang bana ka moo lona banna ba kgaoletsang bana ba banana ba dikolo ka moo ha o qeta ho etswa sephetho sa ho kobotata o inne le emise taba eo hobane jwale taba yona eo e le kenyang materebe yao ke tla re maponesa a sebetsane le yona e tlohe moo nthong lona maponesa bahlanka ba mmuso bao ke qetileng bophelo ba ka jwalo ka ke se ke ipoletse ho qetile bahlanka ba mmuso ke lona tshepo ya setjhaba botsitsong le kgotsong ya bona mme ke re ha o se joina seponesa o nka kano o se nke o tseba hore o tla thusa setjhaba o we motataiso wa setjhaba ebile le petlo la lona la mothusi motswalle mme taba eo
e le fa taba e hlakileng ya hore na ho etsahala jwang. Ke kena tabeng ya sesole sa Lesotho. Sesole sa Lesotho ka bomadimabe bo boholo. Dinako tse ngata tseo ho hlokaetseng botsitso ka hare ho naha tsa mebuso ho sa tsotelle hore na ke o feng kapa se o feng. Ho bona etsa ho batlisisa ho ntse ho bonahala hore ho na le mohlodi o supang ka sesoleng ka moo. Sesole ke taba e hirileng bana ba batho e bileng e ba fileng ditsebo tse itseng tsa hore ba tsebe hore be bahlanka ba nnete ba setjhaba. Pusong ya rona ya ne kgutshwanyane re ileng ra ba le yona, re la ba ra etsa dithimi tse neng re kopantse ba utlwela ho fofonela moo ditlolo tsa molao di leng teng, ra kenya masole hore maponesa hobane ke bona beng ba mosebetsi wa ho tshwara motho ba bile ba nneya ka pele ho makgotla. Ha re tloha ya ba re sesole moo bonalang motjhiki bo le teng bo thuse maponesa ka hore motho o ya tjhiki ho bona hore na taba tsa hae di sebetswa jwang. Mme motho ya tjhiki ha a kopane le maponesa le nye le masole ha tsebe ho sebetsa ditaba jwalo ka maponesa. E le hore ngwana hao ha ho so o tla masole o ka lebella eng kapa eng hobane ha se batho ba tsebang ho sebetsa ditaba jwalo ka maponesa. Ke sebopeho sa sesole. Ntse le nkutlwa hantle hona ntse ke reng ke hlile ke tlo le fa thuto ya mahala hobane ke batla le phele ha monate, le se ke nne la senyetswa kapa la senyetsana. Bana ba lona ba banana a itsamaele ha o le late a be a yo fihla lapeng. Jwale le lona matitjhere wee le no go le shebe hore na ngwaneo ha o thwe ha bo motsedi o la jwale o mo tlosa sekolong e se le late o so tla phirima o ye molato e beleng. Ha o mpa dihora tseo mo panishang ka tsona wa di etsa matsatsi a etsa tsatsi le hosane ya se ka ba tsatsi le leng jwale a tla tloha sekolong mo e se le bosiu jwale a kgaoletswa ke dikweta tseleng. Ke batalatsa mabala hore Lesotho e be sebaka sa kgotso, Lesotho e be kanana ya Basotho. Basotho ba be Lesotho ba tseba hore ke ha bo bona moo ba tswaletsweng teng le pina ya rona e tjhojwalo. Ke moo re hlahileng, ke moo re hodileng, re a le rata. Mme le tshwanetse hore Lesotho le tshwana le pina eno e bileng ile ya fetoha yona pina ya setjhaba le a ile ya ingolwa ke babutudu ka moo. Basotho ha re ke re lokiseng dikelello tsa rona hore re shebe menyetla ya kgotso, menyetla ya toka, menyetla e senang bobodu. Re ke re etse menyetla ya thusano, menyetla ya tlatsetsano, menyetla hore motho a bolaya, motho a tshwaela. Ha re ke re pheleng ka qenehelano, ha re ke re pheleng ka kutlwelano bohloko, ha re ke re tshetsaneng ka mahetla, ha re ke re phedisaneng ka kgotso, re tlohelleng ditshebano, ha ke re tlohelleng disomo, ha ke re tlohelleng dintho tsena tse sa re thuseng ka letho, re ke re etse dintho tse nepahetseng tse re hahang. Mme e tla nepahala ho feta ka ho fela taba ko mohla letsatsi la dikgetho lo ema di-line-eng moo, lo ema di-line-eng moo no le kgethe, le eme di-line-eng moo le tjhentjhane. Haeba o na le mabaka hore kgalo o sa ile ho bona ho hong ba bang ba sale le be le dikgaoane e be sale le teng hobane ke re taba ena ya hore motho nomoro ha e le 10 e be ho ngola noto ka mane ntwena e fetoha 100 e etswa ha o tsile wena ye o itseng ho lebele mono lebitsong la motata balotsana bana ba fetola 10 ba e fetola 100 ba e fetola 100 wena o tsile ha o tsamaya e ba o tshwarehile ke tlholego e bang babedi e mong a dule moo. Letsatsi la dikgetho bontate ke a le kopa le tla nwa ha o phatlaladitse sephetho ho qetuwe ke a pheta mohla o phatlaladitse sephetho ho kubotata e winne ke o fa matsatsi a mararo a o tawa ka hohle ka bo rata fela o tauwe o ela pele
akira o tabuyo le bosolo se re shana ntse thona kwa jwale mo o ya la pe mo sa di tabuyo ba no botata e futse nkalle go bane e wa itoba lawo o sa no welo tawa ke le fa 3 days tawa hali keta o keta wota ka mo ga o mo no we di boele se faidi ke go tetse a holo ke se mo pe o se le bokaneng ka sona mme ke re batho ba le ba kgothaleditse ke lona ba kgetheng mohla letsatsi la dikgetho ke isitse haholo ka boshodu ba diphoofolo jwale ke ya ho lona maqhedi na banna hana le fumana bokae bona jwale 520 haka ka ga etsa 800 ka ba le opela 800 katangu botata ke le 800 wa bona ke me mo di tholwalo katangu botata ke le 8 not ke tla be ke le tuna golo ke jetsa le tuna le ikarabella mo hore wena mola 800 mo la tsosa ga le shi ale sa itsigalo o tla le nyawo ke tuna le 800 re dinella ata Ba ba mo yele le tlo re thusa o thola ditente tsena